«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Отставка. Йәнәһе. Вероятная отставка. Йәнәһе отставка. Вероятная отставка. Йәнәһе отставка. Информацию о вероятной отставке мэра Уфы Грекова в городской администрации назвали слухами. Өфө башлығы йәнәһе отставкаға китә тигән мәғлүмәтте ғәйбәт кенә тиҙәр. Информацию о вероятной отставке мэра Уфы Грекова в городской администрации назвали слухами. Өфө башлығы йәнәһе отставкаға китә тигән мәғлүмәтте ғәйбәт кенә тиҙәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».